Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫывӑх вӑхӑтра республикӑри лабораторисенче коронавирус пуррипе ҫуккине пӗлме кунсерен пилӗк пиншер тест тума пуҫламалла. Олимп резервӗсен тӑххӑрмӗш спорт шкулӗ авариллӗ пулнӑран хупӑннӑ. Ачасене ҫывӑхри бассейнсемпе спортзалсенче ӑсталӑхне туптама майсем туса парӗҫ. Чӑваш тӗррин кунӗнче ҫуралакансен пӗрремӗш кӗпи чӑваш тӗрриллӗ пулӗ. Ҫак парнесене паян ача ҫуратмалли ҫуртсене ҫитерчӗҫ. Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен йышӗ 11 821 ҫынна ҫитнӗ. Вӗсенчен 113-шӗ иртнӗ талӑкра ҫаклатнӑ ҫак амака. Пурнӑҫран уйрӑлса кайнисен шучӗ 240-е ҫитнӗ, вӗсенчен улттӑшӗ иртнӗ талӑкра вилнӗ. Ҫивӗч лару-тӑру хушма йышӑнусем тума хистет. Шкулсенче вӗренӳ йӗркине улшӑнусем кӗртнӗ. Паянтан аслӑ класра вӗренекенсем каллех дистанци мелӗпе пӗлӳ пухаҫҫӗ. Лабораторисенче коронавирусран пӗр кунта сахалтан та 5000 тест тумалла. Ҫакна валли ҫывӑх вӑхӑтра Раҫҫей хыснинчен укҫа уйӑраҫҫӗ. Ҫын кӑшӑллӑ вируспа чирлет е ҫук – ҫакна шӑпах лабораторире палӑртаҫҫӗ. Республикӑри тӗпчев пӳлӗмӗсенче халӗ кунсерен сахалтан та 2000 ытла тест кӑтартӑвне пӑхаҫҫӗ. Ҫуркунне ҫак чир алхасма пуҫланӑ чухне пирӗн лабораторисем 350 анализ таранччен илме пултарнӑ пулсассӑн паянхи кун вӗсем 2500 3000 таранччен те ҫитет ҫакӑн пек анализсене илме пултараҫ. Анчах та ку та сахалтарах пирӗн тӗллев та ҫак показательсене сахалтан та тепӗр пӗрре те пилӗк вуннӑмӗш хутчен хутшӑнтармалла, 5000 е 6000-е ҫитермелле. Мӗншӗн тесессӗн мӗн чухлӗ хӑвӑртрах эпир чирлекен ҫынсене палӑртса хурса вӗсене сыватма пуҫлатпӑр, ҫавӑн чухлӗ вӗсем ҫӑмӑллӑнах чиртен тухма пултарӗҫ. Республикӑри ӳтпе венерологи диспансерӗн лабораторийӗнче кунсерен сахалтан та 700 тест тӗпчеҫҫӗ. Вӗсене вара Шупашкарти сыватмӑшсенчен тата республикӑри районсенчен илсе килеҫҫӗ. Ҫак кӑтарту тата та пысӑкланмалла. Ҫакна тума май параканӗ – ҫывӑх вӑхӑтра кунта ҫӗнӗ оборудовани кӳрсе килни. Ҫак лабораторисене паянхи кун ҫӗнетме пире Раҫҫей Федерацийӗнчен укҫа уйӑрса панӑ. Паллах, ҫак укҫа шучӗпе эпир тӗрлӗ енлӗ оборудовани илме палӑртса хунӑ. Анчах та паян пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн куратпӑр ӗнтӗ, ҫак оборудование илнӗ хыҫҫӑн те пирӗн ҫак хӗсӗк вырӑнсем юлаҫ. Ҫак хӗсӗк вырӑнсене ҫӑмӑллатас тесе эпир, паллах, енчен те кирлӗ пулсассӑн бюджетран та укҫа татах уйӑрса парӑпӑр хамӑр енчен. Ҫак ӗҫе лайӑхрах йӗркелеме май пултӑр тесе. Унсӑр пуҫне каласа хӑварас пулать, пирӗн валах тепӗр тӗллев пур. Ку тӗллев вӑл кашни ҫын хӑйӗн панӑ анализӗн результатне 48 сехет хушшинче пӗлмелле. Тест кӑтартӑвӗ 48 сехетре паллӑ пулмалла. Ҫитес эрнеренех ҫыннӑн чир пуррипе ҫуккине телефонпа е электронлӑ почтӑпа хыпарласа пӗлтерме пуҫлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Чӑваш Ен тӗп хулинче тата Ҫӗнӗ Шупашкарти шкулсенче 9, 10, 11-мӗш классенчи ачасем килте вӗренме пуҫларӗҫ. Дистанци мелне ырласан та, хурласан та паянхи эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ ҫак ҫул ҫине тӑма хистет. Шупашкарти 4-мӗш лицейра ҫак ӗҫе мӗнлерех йӗркеленипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Аня Богаратова 11-мӗш класра вӗренет. Дистанци мелӗпе пӗлӳ илни кӑҫал пӗрремӗш хут мар. Ҫавӑнпа та ку мелпе вӗренме хӑнӑхса ҫитрӗмӗр ӗнтӗ. Кунта нимӗн йывӑрри те ҫук. Компьютерпа усӑ курма, интернета тухма кӑна пӗлмелле, тет вӑл. Шкулта куҫӑмлӑ майпа ӑс пухма аванрах пулин те халӗ килте вӗренни хӑрушсӑртарах, тет 11-мӗш класра вӗренекенскер. Вӗрентекенсем те дистанци мелне хӑнӑхса ҫитнӗ. 4-мӗш лицейра ку ӗҫе тӗплӗн хатӗрленнӗ. Вӗсем «Цифра экономики» грант выляса илнӗ. Ҫак грант дистанци мелӗпе мӗнле вӗренмеллине кӑтартса пырать. 28 вӗрентекен тата ултӑ педагог кӑҫал пирӗн. 28 вӗрентекен Шупашкарта, ултӑ педагог Мускава кайса хӑйсен ӑсталӑхне пысӑклатса килчӗҫ. Килтен вӗреннипе кун йӗркине те улшӑнусем кӗртнӗ. Аслӑ классенчи ачасен кунне 3 урок. Урок тӑршшӗ те 45 минут мар, 30 минут ҫеҫ. Дистанци мелӗ ачасене ытларах хӑйсен тӗллӗн вӗренме, компьютер пӗлӗвне ӳстерме хистет. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Александр Отяков, Сергей Копеев. Ӗҫсӗр тӑрса юлакансене республикӑра патшалӑх шучӗпе усламҫӑ пулма пур енлӗн пулӑшаҫҫӗ. Халӗ чуна килӗшекен ӗҫе пурнӑҫа кӗртме, укҫа-тенкӗ тупма тата та ҫӑмӑлрах. Финанс пулӑшӑвне еплерех илмеллине республикӑри ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта тӗплӗнрех пӗлме пулать. Хӑйсен ӗҫне пуҫарас текенсене пулӑшу патшалӑх программипе килӗшӳллӗн Чӑваш Енри ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ӗҫсӗррисене субсиди парать. Кам тата мӗнле тӗллевпе илме пултарать-ха ку пулӑшӑва? Хӑйӗн ӗҫне пуҫлас текенсем финанс пулӑшӑвне ӗҫпе тивӗҫтерекенсем центр урлӑ илме пултараҫҫӗ. Пулӑшӑва ҫавӑн пекех 18 ҫултан пуҫласа ӗҫсӗр тӑракан регистраци тухнӑ ҫынсене параҫҫӗ. Вячеслав Петров 3 уйӑха яхӑн официаллӑ майпа ӗҫсӗррисен йышӗнче шутланнӑ. Пособи укҫи те пысӑк пулман. Ӗҫлев центрӗ ҫак тапхӑрта Вячеслава 32 ваканси сӗннӗ, 6 калаҫу ирттернӗ. Анчах та вӗсем ун кӑмӑлне кайман. Ҫавӑнпа та усламҫӑ ӗҫне пуҫӑнма май пуррине пӗлсен пӗр тӑхтаса тӑмасӑр хӑй ӗҫне йӗркелеме шутланӑ арҫын. Центр специалисчӗсем кирлӗ хутсем пуҫтарма та, бизнес-проект ҫырма та, ытти сӗнӳ-канашпа та пулӑшнӑ. Юристсенчен консультаци те илме май килнӗ. Ҫапла уйӑха яхӑн иртнӗ. Паян унӑн тимӗр конструкцисем кӑларакан производство цехӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Тавар туянакансем хамӑр республикӑран ҫеҫ мар, ытти регионсенчен те килеҫҫӗ. Субсиди иличчен Вячеслав бизнес-проект хатӗрленӗ, тест ыйтӑвӗсене хуравланӑ. Патшалӑх паракан финанс пулӑшӑвне илме йывӑрах та мар, тет хӑй ӗҫне пуҫарнӑ хастар. Чи кирли – ӑнӑҫлӑ бизнес шухӑшласа тупмалла. Тата усламҫӑ пулас текенсен ҫакна астумалла: пуҫланӑ ӗҫ 3 ҫултан кая мар аталанмалла, унсӑрӑн патшалӑх тӑкакне каялла тавӑрса пама тивӗ. Укҫан пулӑшу илес текенсен Чӑваш Республикин ӗҫлев центрне ҫитмелле. Унӑн сайтӗнчи хыпарсемпе паллашса та нумай ыйтӑва уҫӑмлатма пулать. Аслӑк айне е гаража вырнаҫтармалла. Уҫӑ вырӑнта пулсан тимӗр утсене сывлӑш кӗмелле мар витмелле. Тутӑхасран сыхламалла, складра упрамалли пайсене хывмалла. Ял хуҫалӑх техникине хӗл каҫма мӗнлерех хатӗрленине Чӑваш Республикин патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем ҫулсеренех тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Тӗрӗслевӗн тӗп тӗллевӗ – ял хуҫалӑх техникин усӑ курмалли тапхӑрне ӳстересси. Ҫакна упрамалли йӗркене пӑхӑнсан пурнӑҫлама пулать. Кӑҫал ҫеҫ патшалӑх пулӑшнипе ҫӗр ӗҫченӗсем 265 вӗр ҫӗнӗ трактор, 44 хир карапӗ тата 8 комбайн туяннӑ. Комбайнсем ҫулталӑкра 2 уйӑх ӗҫлеҫҫӗ, 10 уйӑх лараҫҫӗ. Ҫавӑнпа йӗркене пӑхӑнса упрасан ҫеҫ хир карапӗсен усӑ курмалли тапхӑрне ӳстерме пулать. Ҫак комбайнсем ҫинче, тракторсем ҫинче те уйрӑмах ӗнтӗ ҫак кустӑрмасем патне питӗ йывӑр техника пулнӑ пирки комбайнсем, тракторсем ҫав хӗлӗпех ҫакӑн пек кустӑрмасем ҫинче нагрузкӑпа ларсан ҫав резина технический изделие тес вырӑсла каласан, вӗсем ӗнтӗ кӑларса пемелле пулас тесе шутламалла тепӗр уборка вӑхӑтче. Ҫавӑнпа та вӗсене подставкӑсем ҫине лартса давленисене чакарса кустӑрмасенче сӑрласа ятарлӑ хатӗрсемпе сӑрласа уйрӑмах ӗнтӗ хӗлле пӗр шурӑ тӗспе сӑрлама унта ГОСТ ҫинче ҫырса панӑ ҫавӑн пек, чтоб хӗвел, ҫумӑр хӗвел лексен, юр лексен сивӗпе вӗсем хӑйсен хӑйсен ӗнтӗ нумай срок срокӗ ҫӗкленсе ан кайтӑр тесе, пахалӑхӗ ан пӗттӗр тесе ҫакӑн пек ӗҫсене туса ҫитермелле. Цепной передачӑсем, ремень передачисене, вӗсене ятарлӑ требованисем пур. Ҫак ременсене ҫемҫетмелле, цепной передачисене сӗрмелле ятарлӑ хатӗрсемпе, хӑш-пӗр тӗлте кӑларса хумалли требованисем те пур, штаҫ кӑларса хума йывӑрах мар, цепсене ятарлӑ сӗрсе, ҫыхса, чӗркесе. Ҫакӑн пек ҫаврӑнакан тата тӗрлӗ передачӑсем ҫинче ржавчинӑсем тухма пуҫлаҫҫӗ пирӗн те кӑштах влага ҫумӑрсемех лексен ӗҫлесе пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫавсене ятарлӑ хатӗрсемпе консервационный смазкӑсем теҫҫӗ. Ҫавсене сӗрсе, чӗркесе тут тепӗр ҫулччен вӗсем ӗнтӗ хӑйсен пахалӑхне ан пӗтерччӗр тесе ҫакӑн пек управа лартсан пирӗн ял хуҫалӑх ҫак техники вӑл нумай ҫул ӗҫлеме хатӗр пулмалла. Правительство ҫуртӗнче Чӑваш Республикинче наркотиксемпе кӗрешекен комисси ларӑвӗ иртрӗ. Канашлура кӑҫалхи 10 уйӑх кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ, ҫитес тапхӑр тӗллевӗсене палӑртрӗҫ. Республикӑра наркотиксемпе тата психотроплӑ хутӑшсемпе айкашакансене ҫак сереперен хӑтӑлма пулӑшма пӗрлехи тытӑм йӗркеленӗ. Кунта диагностика та, сиплев те, реабилитаци ӗҫӗсем те кӗреҫҫӗ. Кӑҫалхи 10 уйӑхра Чӑваш Енри 380 ытла ҫын реабилитаци уйрӑмӗнче сипленнӗ. 1600 ытла ҫын вара психотерапи уйрӑмӗсенче пулӑшу илнӗ. Ҫамрӑк ӑру сывӑ ҫитӗнтӗр тесен яваплӑ ведомствӑсем тухӑҫлӑ ӗҫлени тата профилактика ӗҫӗсем ирттерни пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем вӑхӑтӗнче ҫынсене спортпа тата физкультурӑпа туслашма, сывӑ пурнӑҫ. пурнӑҫ йӗркипе пурӑнма хавхалантараҫҫӗ. Республикӑри вӗрентӳ учрежденийӗсенче те наркотиксемпе кӗрешесси ҫирӗп йӗркепе пулса пырать. Преступлени ҫулӗ ҫине тӑрасран сыхлас енӗпе тӗрлӗ проект пурнӑҫланать. Куҫа-куҫӑн калаҫса та, онлайн мелӗпе те. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев наркотиксемпе кӗрешме уйӑракан бюджет укҫине тӗллевлӗ те тухӑҫлӑ усӑ курмаллине палӑртрӗ. Уйрӑмах районсенче ку енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Салманов. Шупашкарти кӳлемӗшпе Атӑл хушшинчи лапама, Успени чиркӗвӗн тавралӑхне хӑтлӑх кӗртмелле. Ку вырӑнта Чӑваш Ен тӗп хулинче пурӑнакансем мӗн курасшӑн? Ҫак ыйтӑва шӑматкун чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Шупашкарта пурӑнакансемпе сӳтсе явӗҫ. Паян вара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хулан тӗп архитекторӗпе тӗл пулчӗ. Халӗ ку вырӑнта ҫитменлӗхсем чылай. Сӑмахран, йывӑҫсемпе тӗмсем сахалли, ҫул урлӑ каҫма май ҫукки, хӗсӗк тротуарсем, Успени чиркӗвӗ автобус чарӑнӑвӗсенчен аякра вырнаҫни. Кунта ҫынсем валли суран ҫӳремелли лаптӑксем ытларах тӑвасшӑн, хушма кану лапамӗсем йӗркелӗҫ. Ҫулпа юнашар велоҫул пӑхса хӑварнӑ. Успени чиркӗвӗ тавра сукмаксем пулӗҫ, ятарлӑ сквер хута ямалла. Атӑл ҫыранӗ хӗррипе утма палуба евӗр кӗпер хывӗҫ. Дамбӑн икӗ енне каҫӑпа ҫыхӑнтарӗҫ. Ку тӳрех чиркӗве ҫитме май парӗ. Дамбӑн хӗвеланӑҫ енче ятарлӑ кану лапамӗ пулмалла. Ку вӑл ҫуллахи шӑрӑх кунсенче хӗвелрен пытанма май парать. Хальлӗхе ку хут ҫинче кӑна-ха. Пурнӑҫа кӗртме ӑна ҫурт-йӗр тата хула тавралӑхӗ наци проекчӗ пулӑшмалла. Ҫитес ҫулхи ҫурла уйӑхӗ тӗлне проекта хатӗрлесе ҫитермелле. 2022 ҫулта вара ӑна пурнӑҫа кӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Тӗп хулари Чапаев урамӗнчи Олимп резервӗсен тӑххӑрмӗш спорт шкулне авариллӗ тесе йышӑннӑ. Ҫавна май кунта вӗренекенсен ҫиччӗмӗш тата виҫҫӗмӗш спорт шкулӗсене ҫӳреме тивет. Хӑҫанччен ачасен урӑх ҫуртсенче хӑйсен ӑсталӑхне туптама тивӗ. Тӑххӑрмӗш спорт шкулӗн малашнехи шӑпи мӗнлех пулӗ? Кун пирки Чӑваш Республикин спорт министрӗ Василий Петров ачасен ашшӗ-амӑшӗпе тӗл пулнӑ май пӗлтерчӗ. Тӗп хулари Чапаев урамӗнчи 9-мӗш спорт шкулне 1968-мӗш ҫулта хута янӑ. Унӑн лаптӑкӗ 3000 тӑваткал метрпа танлашать. Кунта икӗ бассейн, нумай енлӗ спорт тата тренажер залӗ вырнаҫнӑ. Кӑҫалхи юпа уйӑхӗнчи тӗрӗслевсемпе килӗшӳллӗн вара ӑна авариллӗ тесе йышӑннӑ. Кӑшт маларах бетон стенан пӗр пайӗ каҫхи тренировкӑсем вӑхӑтӗнче ӳкнӗ пулнӑ. Телее, никам та шар курман. Экспертиза ирттернӗ хыҫҫӑн чылай ҫитменлӗх тупса палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та ӑна хупма йышӑннӑ. 500-е яхӑн ҫамрӑк спортсменӑн паян тренировкӑсем ирттерме тӗп хулари 7-мӗш тата Ҫӗнӗ Шупашкарти 3-мӗш спорт шкулӗсене ҫӳреме тивет. Паллах, ку чӑрмавсем кӑларса тӑратать. Тӑватӑ ача амӑшӗ Татьяна Малахова пӗлтернӗ тӑрӑх, уроксем умӗн тренировкӑсене ӗлкӗрес тесе унӑн аслӑ хӗрӗ кунсерен тӑваттӑ ҫурӑра вӑранать. Ҫапла вара эрнере ултӑ хутчен. Чапаев урамӗнчи 9-мӗш спорт шкулне юсама май килмест, ун вырӑнне ҫӗннине хӑпартма палӑртаҫҫӗ. 50 метрлӑ бассейн тӑвас ыйтӑва та пӑхса тухаҫҫӗ унта. Анчах та ку кӑҫал пулакан япала мар. Унччен вара ачасене тренировкӑсем ирттерме «Спартак» тата 5-мӗш гимназири бассейнсене ҫӳремелле туса парасшӑн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Георгий Кривошеин. Тӗрӗ-эреш илемлӗх палли ҫеҫ мар, вӑл усал-тӗселтен сыхланма пулӑшасса ӗненнӗ чӑвашсем. Аслисем хӑйсем те ҫут тӗнчене килекен пӗчӗк пепкене те тӗрленӗ тумтир тӑхӑнтартма тӑрӑшнӑ. Чӑваш тӗррин кунӗнче ҫуралакан ачасем валли республикӑра парнесем хатӗрленӗ. Ҫак кун кун ҫути куракансене пурне те чӑваш тӗрриллӗ кипке парнелӗҫ. Кипке – ачан пӗрремӗш тумтирӗ. Республикӑра чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Чӑваш тӗррин кунӗнче ҫуралнӑ пепкесем тӗрӗллӗ тумтирлӗ пулӗҫ. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов ҫак хаклӑ та кӑмӑллӑ парнесене республикӑри тӗрлӗ сыватмӑшсен тухтӑрӗсене шанса пачӗ. Уяв кунӗнче тин ҫеҫ пепкеллӗ пулнӑ амӑшсем ҫак парнесене йышӑнӗҫ, ҫемьене вӗҫсе килнӗ ҫӗнӗ кайӑка тӑхӑнтартӗҫ. Кӗпе ҫинче илемлӗ эрешсем ачалӑх, ӑнӑҫу, ҫураҫулӑх, несӗл йывӑҫ паллисене сӑнлаҫҫӗ. Эпир кашни ҫул кӑҫалтан пуҫласа Чӑваш тӗррин кунне ирттеретпӗр. Ҫак куна халалласа Олег Николаев ҫӗнӗ акци йӗркеленӗ. Паянхи кун эпир ҫуралнӑ ачасем валли 26-мӗш числара ҫуралнӑ ачасем валли парне хатӗрленӗ. Вӑл парнери чи палли пӗчӗк кӗпе. Вӑл кӗпе ҫине чӑваш тӗрри лартнӑ. Кашни тӗрӗ хӑйӗн паллине тытса тӑрать. Ҫакӑн йышши ӗҫ-пуҫ йӗркелени ашшӗ-амӑшне, ачана мӗн пӗчӗкрен тӑван халӑх пуянлӑхне, чӗлхемӗре, юрра, тӗрре, йӑла-йӗркене юратма, йӑх-несӗлсене хисеплеме вӗрентӗ, палӑртрӗҫ тӗлпулӑва пухӑннисем. Тӗрӗ вӑл чӑвашсемшӗн тӗрек, ҫемьешӗн ҫемье тӗрекӗ, ачасемшӗн ача пуласлӑхӗ. Ҫавӑнпа та паянхи кун ҫак уява уйӑрни, тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачасене парне памалли, вӗсене тӗрленӗ парне парасси. Тата та тимлӗрех пуль тесе каласшӑн эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак тӗрӗ чӑвашсен паттӑрлӑхне, чӑвашсен малалла пуласлӑхне пӗлтерессе шанатӑп эпӗ. Уяв кунӗнче парнеллӗ тӗрӗллӗ кӗпесем пурне те хаваслӑ кӑмӑл парнелессе шанаҫҫӗ акцие пуҫарса яракансем. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, сыхлӑх йӗрки пирки ан манӑр.